skip tꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯆꯪꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ takpa hꯧꯗꯣꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯒ꯭ꯔꯥꯏꯟꯗꯔꯗ ꯇꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯃꯆꯪꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒ suba loire se sida mix tawga ase mix tawani honi sima mix tawsale fazana sida loire mix tawga chamu sabiyo यार हाँ वो हाँ ये दिस तंग चाव बुधा सीधे लग रहे हैं मिक्स तो बोलो है यार गा सीधे चाव gam chú xài đấy mua cả nó hạt nữa Trước là gì? Thế làm đó. Trong đằng guys cái này.